ҷамоати деҳоти Сарбар маҳалли аҳолинишинҳои Доманакӯҳ ва Сароб вуҷуд доранд, ки дар он ҷо шаҳрвандони O'zbekistonu шаҳрвандони Тоҷикистон бо ҳам бародар, ҳамчун дӯст аҳлона истиқомат карда омадасиянд то ҳамин рӯза. Беш аз 50 адад оилаҳо ҳам шаҳрвандони O'zbekistonu ҳам Тоҷикистон издивоҷ кардагӣ ҳастанд. Ба назар мерасад, ки дар оилаи онҳо ягон муноқиша ба назар нарасидааст ва миён наомадааст. Xudoga shukur, men O'zbekdan kelin qilganimga men xursandman. Menga ma'qul. Men xalqdayam mana O'zbek, tojik deb men ayirmayman. Hamma millat bitta millat. O'zidan ko'payib ser farzand bo'lib yashasin, shirin hayot kechirsin. Men hammaga shuni tavsiya qilaman. Границе байни Бегободу ноҳияи Спитами, яъне постим каштигимо онҷа кор мерафтам. Мақсад ино шаҳрванди O'zbekiston буд, баробарон мекардем ҷа мақсад ягдигаmoи дидаги мақсад маъқул кардагӣ. Аввалаш ба хонагиҳо сони худашон рафтем, ки асlan кунем категорияларашон розии худашон гирифтем. Manda men endi hech farqini surishtirganim ham yo'q, bu ham aytgan yo'q, men O'zbekiston yo bu Tojikiston. Shunda og'izdan kelmaslarini aldim, buvasi bilan so'rab keling, men balgar nima qilganman, tez keling, ola yeymiz deb. Rasa buvasi ham yaxshi, biz ham apoqcha qoldik. سیاسی ما می‌دانیم که دولت‌ها وقتی که جمعیت‌ها رشد می‌کنند، سوسیوم آنها با همدیگر نزدیکی می‌کنند، آمیزش می‌یابند، از جمله توسط خشت‌تباری که آن با واسطه ازدواج به میان می‌آید، می‌توانند در حالت‌های وزین سیاسی بین دولت‌ها به این مساعدت کنند که جامعه‌های داخلی آن دولت‌ها بر ضد سیاست دولتی خود برای مناسبت خوب کردن و رسالت صلح‌جویانه و میان گذاشتن نسبت دولت‌هایی که خشت‌تباری دارد یا قومی دارد و این چیز مساعدت کنند.